Au vakavinavinakataka saka vakalevu na gone turaga tu e vata kei na vanua ena nodra mai kidavaki saka tiko na vakailesilesi vakamatanitu ena veikidavaki vakaturaga vakavanua. Matata vinaka saka tiko na ituvatuva na siga levu nikua, au mai vakaraitaka saka tiko na noqu vakavinavinaka. Da mai tiko vakalevulevu na mai tavuci saka tiko na mona livaliva. Itekitekivu saka tiko ni dua na ituvatuva vou ni matanitu. Ni na raica saka tiko mai, vakatovotovotaki saka tiko. Sa laurai ni sa matata saka tiko mai na kena yaga vei kemuni na lewe ni vanua ni sa tara rawa tiko na ituvatuva oqo. E yacana saka tiko na Walesi Digital Television Platform. Ira kece sara na vakailesilesi vakamatanitu keitou salavata saka tiko mai na loma ni macawa oqo. Na kena tavuci tiko e vica na project ni matanitu, wili saka tiko kina. Ratou saka na veitalanoa oqo ni Walesi. Na mai tava saka na siga levu nikua, ratou tiko saka oqo na, ratou na kena monataka na turaga na Attorney General, na kena minisita, vata kei rau na kena vakailesilesi, rau tiko saka oqo. Ena, au a tukuna saka tiko mai Korovou na retio yaloyalo oqo sa, se digital television, e vakarautaki ena mona livaliva ni vakau tukutuku ni Walesi Digital, ena vakaraitaki raraba sara yani na noda vanua. Vata kei na vale na veiyasai Viti, me vaka keitou sa vakayacora saka tiko nikua. Oqo e dua saka na cavuikalawa vou ka vakasoso tale ga kina kei Viti, vei Viti. Baleta ni sa rawata o Viti na me vakarautaka na sala ni vakau tukutuku ena retio yaloyalo, cicivaki ena macawa lala se na satellite, ka vakacicivaki tale ga ena dela ni qele, vakatokai saka tiko na terrestrial. Kena ibalebale ya ni sa na rawa meda yadua na misini ni mona livaliva oqo, ka vakaraitaki vei keda na retio yaloyalo, vakarautaki mai na Walesi platform. Na Walesi platform e walu saka tiko na kena channel. Ni vei kemuni sa dau tekivuna oti, dou sa sarava, e walu taucoko na kena channel, ni na kila tale ga na kena savasava vinaka na sarava na channel oqo. Sega ni tautauvata na Sky, baleta na Sky ni sa dabe, eda qai sauma tiko na 50 na dola, dua beka na vula. Ko oqo ni sa vakadaberi ga, sa cici ga vata o koya baleta ni sega ni saumi. Na platform ya e walu tiko kina na kena channel, tiko kina na, wili tale tiko ga kina na channel ni lotu, channel ni qito, channel mai palimedi, ni nodra ni sarava na veika e yaco tiko mai palimedi. Rawa ni veivuke vakalevu vei kemuni na nomuni raica na kena vakadeitaki mai na tukutuku mo ni sarava vata kei ira na luvemuni. Qo saka na Walesi platform. Na kena dabe sa qo, au talanoataka sa tiko mai vei iratou mai Korovou, e 355 na dola ke dua e via dua na nona set. Na kena isau taucoko e 350 na dola. Ia, sa tiko sara tale ga na ituvatuva ni matanitu. Dau taketetaka sa tiko na matanitu ni na rogoca sa tiko vakalevu na ilavo, uma ni ilavo na 30,000 na dola. Dau tukuna sa tiko na matanitu, ke lailai na kemu isau mai na 30,000 na dola, ena vakamamadataki vei iko na sau ni livaliva, ena vakamamadataki vei iko na sau ni wai, ena saumi wale na wainimate. Wili sa tiko kina na veitalanoa oqo, ke lailai mai na 30 na dola na kemu isau, ena soli wale vei kemuni na box, na qai laurai sa qo. Kena ibalebale o na sauma beka ga na satellite dish. Ena viavia tiko na 250 na dola, 50 na dola. Au vakila saka tiko ni bula e taudaku ni veikoro lelevu, e sega soti ni dau rawarawa vei kemuni na lewe ni vanua. Noqu itavi sa gona kina vakaliuliu ni matanitu meu qarauna me vakarawarawataki na bula ena sala ni veivakatorocaketaki ka vukea vakadodonu sara ga na tamata yadudua. Dua sa tiko na inaki ni veituvatuva vaqo keitou cakava saka tiko. Dou dolava saka na yaloda, dolava na lomada, dolava na noda vakasama ena ka e tu era ni tosoya na noda kila ka ena veivakatorocaketaki sa tu vaka sa tiko ena matanitu. E levu sara tale tiko ga na tuvatuva kece vaqo e tuvani saka tiko ga mai ena kena sa toso tubu saka tiko na ilavo ni matanitu. Ni sa tubu saka tiko ga na ilavo ni matanitu, sa qai wasea saka tiko yani, e buta saka tiko yani taudaku vei kemuni saka na, vakabibi vei kemuni na tu na taudaku ni veikoro lelevu. Vuli saka kina na gaunisala, na wai, na livaliva, nodra vuli na ira na gone, na vuli torocake, na peniseni ni tara tiko na ua bula, nodra peniseni o ira na beka na lokiloki. Na veika taucoko oqo e vakatuburi mai, e kau mai na kena vakatuburi tiko mai na noda ilavo ni matanitu. Sa keitou nanuma tiko kina na matanitu me dau vakasukai tiko ni vei kemuni na lewe ni vanua na veitalanoa oqo, basika saka kina na tukutuku. Sa vakavinavinaka saka kina ni da tu tiko vakalelevu na siga levu nikua me mai tavoci saka tiko kina na nodra tikotiko na gone turaga na Tui Wei na Walesi platform. Ena vica saka na qaqa ni vosa ya sa mai tavoci saka tiko kina na Walesi platform ena nomudou tikotiko saka oqo na gone turaga. Vinaka saka vakalevu. TV. HDMI? HDMI 1. HDMI 1, right. Set. E walu taucoko na channel, ni sa na kila vinaka tiko vei kemuni sa tovolea oti. This program is part year, and as such, the Electoral Commission has decided to ensure they expand throughout key centres in Fiji to facilitate voter services. Na Fiji 1. For the people. Sorry, Fiji 1, tiko na Fiji 2, FBC, tiko tale ga na FBC Plus. Dua la ga mai na FBC. Mai TV. Just blew up. Yeah. And then I thought I was kind of playing, you know, this Kiwi guy, but overdoing it a little bit. I was like, oh, I'll just commit. For fiscal year 2017-18. Foreign reserves, Madam Speaker, are currently strong. Koya e lako tu ga, e? Each of the megawatts. Lako tu ga na channel Parliament, e, koya kece na And a good sharp Parliament, ni veitalanoa ni Parliament mai liu. E lako tu ga kina. Like this. A koya, a turaga Tui Wei. Vinaka vakalevu. Na levu na ituvatuva keitou cakava tiko mai na matanitu, keitou na tukuna tiko mai. Kemuni lailai mai na kemuni isau na 30,000 na dola. Ena vakamamadataki na isau ni wai, isau ni livaliva. Wili saka tiko kina oqo. Baleta keitou kila tiko ni kecakece na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Vakabibi na tiko na veikorokoro. E sega ni levu, sega ni so, e sega ni dua vei keda e dodonu me sivi ena 30,000 na dola na kena isau. Vuli vakaukauwa, e? Io. Ni vei nomuni koronivuli? O, io, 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 au sa qai kila, kila tiko. Au kila tiko nomuni koronivuli. Au kila tiko nomuni koronivuli. Chris. Chris, mai. Vuli tiko, ya, kindergarten. Sa no school qo. Bula. Iko vuli tiko vei? Kedi. Baki mai qo, kalasi vica? Tolu, wananavu.